Nyob zoo phooj ywg na yom, hnub no peb tuaj ua si pub nram Phiaj Kas Maiv Xwm na yom, mus coj peb saib hluas nkauj na. Nyob zoo, nyob zoo cov hluas nkauj. Hais tas qab hais dua, hais dua yom. No no tsis txawj hais lus li, hais lus tshee tshee li na yom. Coj peb mus saib ob tug tom no thiab yom. Chaw mus zoo nkauj heev tab sis yus tuaj deb tuaj twb tsis muaj hluas nkauj coj tuaj. Pem tej no thiaj muaj cov paj no nkauj tab sis lawv tsis pub mus. Nram tej no ntau, yog peb tej no thiab. Pub pem tej no nws yog pem tej roob no, pem no tseem kuj yog no yom. Nyob zoo no peb nug tus hluas nkauj no seb npe hu cas. Nyob zoo hluas nkauj, thaij me ntsis peb saib yom. Koj npe hu cas no? Iab na yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj yom. Nej lub zos nyob qhov twg? Nyob Nas Xus no. Nyob Nas Xus nyob ze ze ntawm Phiaj Kas los? Nas Xus. Tsis, yog peb hais nyob deb deb tuaj tsis tau paub kiag thiab yom. Puas kam thov koj tus nick Face rau peb ne yom? Hu li cas no? Tsis nco lawm thiab yom. Kuv npe Tub no. Xeem Hmoob Yaj. Koj tus hluas nkauj mus dab tsi thiab? Wb ob tug tuaj ke na yom. Hmoob mas hais tiag. Nplooj tshuaj yej na yom. No, txoj cov nkauj tom no thiab ne yom. Nrov nroo ntws tsuj no. No peb nug ob tug nkauj tom no thiab ne yom. Ntsia tom no tus hluas nkauj. Ntsia tom no, thaij me ntsis tau na yom. Koj npe hu cas no? Vaj na yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Yaj yom. Ntawd zoo siab thiab, peb kuj yog xeem Yaj thiab mas. Nej nyob ze ze no tuaj thiab nkauj yom? Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau thiab yom. Tsis tau thiab no peb nrhiav ib tug puas tau ne yom? Tau ne yom. Peb ib tug phooj ywg kuj tsis tau muaj thiab mas tab sis xav nrhiav thiab tsis twb tsis muaj tus puas kam ua lawv tus na yom. Koj nick Face hu cas no tus muam? Lam tsis tos na. Lawm tsis tos no yom. Li ntawd no yom. Yog peb hais thaij me ntsis no tau peb tau saib ua ke thaum ho tuaj pab đăng ký hauv YouTube tau saib ua ke na yom. Kuv tus YouTube hu li Vim Hlub Koj channel na. Tej thaum tuaj qhib saib na yom. Lawv coob, lawv kuj tsis muaj hluas nkauj kiag thiab na. Lam thaij no peb saib no, no heev, tuaj cua no no thiab ces tsis txawj hais lus li thiab. Tau li cas peb saib li ntawd na yom. Ntawd peb yuav mus lwm qhov ntsis ho thaij dua peb saib na yom. Nyob zoo na yom.